Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam hormat sejahtera bagi seluruh pemirsa yang terhormat di kanal Minang Mustika Jaya. Pada kesempatan yang mulia ini, kami dengan bangga menyajikan pidato pasambahan tradisional Minangkabau berjudul Siriah 1, yang merupakan karya dari Bapak Nasrul Anwar DT Barbanso. Pasambahan ini merupakan bagian dari warisan budaya lisan Minangkabau yang kaya makna, mengangkat tema tentang penghormatan kepada leluhur, adat istiadat, serta nilai-nilai kebajikan yang menjadi landasan kehidupan masyarakat nagari. Sebelum memasuki inti pidato, mari kita renungkan makna filosofis yang terkandung dalam simbol-simbol budaya Minangkabau, seperti jam gadang di Bukit Tinggi dan kurai taji di Pariaman, yang menjadi lambang kebesaran dan kebijaksanaan nenek moyang kita. Tanpa berlama-lama, mari kita simak pidato pasambahan Siriah 1 secara keseluruhan. Jam gadang di Bukit Tinggi, kurai taji di Pariaman. Sambuitlah salam dari kami, kaganti kita bajaweb tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulunyo jalo diserakkan, kane kulari nan bapalun. Mulunyo kato disambahkan, jari 10 nan ambo susun. Dari Japun handak ka Japun, Cino mamuek pacah balah. Ampun baribu kali ampun, ampunlah ambo, ninek mamak nan gadang basa batuah. Lah panek kami babansi, rabab talata di pamatang. Lah panek kami mananti, Sultan man indak kunjuang datang. Rubiah pandai menjahit, putui suto uleh kulindan. Nan bak sawah babando langi, putih mato menanti hujan. Apo badaka di palano, permato jatuh kalambah. Duduk ambo lai batanyo, taga ambo membilang sambah. Sambah di Allah, syalawat di Nabi. Sambah kebenaran Sayyidina Alam. Mako diurah sagalo tambo Nabi Adam. Ateh 2, 3, ampe jolimo. Ado kalonyo sambah ayat, ado kalonyo sambah alamat, ado kalonyo sambah Malayu, tampik menyambah rajo-rajo. Ateh balai balerong panjang, salingka jorong, salingka korong, tampe pamedan panghulu kito. Bungo sa tangkay nalo nali, harum sa taun palayaran, marau burung di udaro, ateh bungo maso itu. Umpamo gomba ateh kapalo, umpamo parmato intan ateh ameh. Umpamo sitawa josi dingin, umpamo kumpai jo cikarau dalam nagari. Umpamo kayu gadang di tengah koto, urepnyo taguh ke bumi, pucuknyo cewang kalangi, rantengnya perak aso-aso, buah menjadi buah palo, bungo menjadi bungo cangkeh, gadang batang tampek basandar, ureknyo tampek baselo, rimbun daun tampek balinduang. Tampek pangulu main alua, tampek tuanku main kitab, tampek nan mudo basanda gurau, tampek nan rusuh ba ibo hati. Bunyi galak badarai-darai, bunyi undang babuah-buah. Bak cando rahmat turun ke dunia, disangko dunia lai kakaka. Karambiah di tengah padang, tumbuh di batu nan tataga. Tampak nan dari Indogiri, tantangan talu rang Malako. Jiko dunio Allah takambang, jiko medan Allah tarapak, ko adat Allah berdiri di ateh rumah nangko. Apolah nan jadi adat dalam negari,
Siriah Bacabia, Pinang Bagato. Kulan siang balapes, padahan tibo. Timbakau bajujui, kapuo basah. Ranga ala koto di alai, iliakan sawah di aro. Nampak di batu nan tataga, kok banyak siriah di badai, sakete dalam carano. Rilo jo maaf kami pinta. Anak urang sungai balas siang, batu duang tu duang kakarako. Nak ilia ke balai gurah, siriah nak minta diguntiang, pinang nak minta digatok. Talatak dalam carano, sakian ambo maantakan sambah. Tarantang talia tarantang, tarantang talia katandike. Di ladang anak urang koto tuo, jikok dirantang namuah panjang. Elok dikumpa nak nyosingke, singke sakiro kapaguno. Tabang barabah kamu aru, batang sitawa diinggoi. Sambutlah sambah dari ambo, kok gawa tulung ambuni. Badia si japun bangka ulu, panembak unggan di kualo. Maaf diminta kapangulu, pidato baleh dek juaro. Demikianlah pidato Pasambahan Siriah 1 yang telah kami sampaikan. Penuh dengan pesan mendalam tentang pentingnya menjaga adat istiadat, menghormati orang tua dan pemimpin, serta menjaga keharmonisan dalam masyarakat. Melalui kata-kata yang indah dan penuh makna, karya Bapak Nasrul Anwar DT Barbanso telah membawa kita mengenal lebih dalam tentang nilai-nilai budaya Minangkabau yang harus kita lestarikan untuk generasi mendatang. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Nasrul Anwar Datua Barbanso atas waktu dan dedikasinya dalam mencipta serta mempersembahkan karya ini. Juga kepada seluruh pemirsa yang telah menyempatkan diri mengikuti acara ini di kanal Minang Mustika Jaya. Mari kita jadikan pesan dalam Pasambahan ini sebagai pelajaran hidup, sehingga kita dapat menjadi generasi yang cinta budaya dan berakhlak mulia. Tunggu lanjutannya dalam judul Pasambahan Siriah 2. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.